Sokubani kucisha abantu kucisha abantu gogo kuhambe gezi phela manje kuhambe gezi sesibaleka kanjani uma okay gesi uyahamba sokugcishela ini wena ungivalela ini ngekhathi mina ungivalela ini ngekhathi mina uyavala umnyango somushayini nemvule ngekhathi silwane kuthi umuntu ocishile la gogo lapho nimvule ngikhosi lemva kwendlebe nimvule ngikhosi lemva kwendlebe la yimi ngiyakudlalisa silwane ngiyakudlalisa ukuthi manje sidumbula kude manje sidumbula silwane ngimpe ngidlalisana ngokuthi ngize ngelisuyiba ngavala lo mnyango ngacisha ngiyakudlalisa sohlaba inyanza leyo la kanti yomoshana lento le ngiyabona le ndlu hamba ngiyadlala kanjalo moshana silwane ngiyakubona mina mani gogo uyadlala kanjalo moshana awendi lutho lapha emsebenzini indlu uhamba ngaso lokuthi ngiyabona ukuthi uyasaba phela ngiyasaba hayibo ngiyasaba mina lapha khululeka silwane lento lele phasi utibonile hayibo gogo ngama clients lawa manje wayi ubuthinzela ini ngetinsiba mina emuva silwane ngeke lo msindo asambe siye emuva gogo lapho udlala kanjalo usebenza wedwa buku usebenza wedwa esilwana lo mphathi ushidwa singadlali ngetimvu letikabi lapho ushidwa lo mphathi and nakuceba kulo mphathi lo yami emsebenzini awuthule silwane ngeke lokusaba emsebenzini emuva ngicela ngidlala ngiyasaba lapha ngizihole ngale ngqondo yakho ngizihole